Wel, dyma fi wedi cyrraedd am fora arall o waith yn yr amlosgfa yn Bangor. A mae hi'n dawel iawn yma, dwi'n ma'n eitha cynnar bore yma ar gyfer slot 10 y gloch, felly mae yn gynnar yma ar hyn o bryd ac yn ddistaw. Ond da ni hefyd yn cychwyn wythnos Iechyd Meddwl yr wythnos yma. Ac oeddwn i'n meddwl swn i'n sôn ychydig am y pwysigrwydd o edrych ar ôl eich iechyd meddwl eich hun pan ydych chi mewn sefyllfa o alar, mewn sefyllfa o baratoi gwasanaeth angladd i rywun annwyl i chi'ch hun, ac mewn sefyllfa o orfod disgwyl am i'r gwasanaeth hwnnw gychwyn, achos mae'r cyfnod aros mor hir erbyn hyn. Yn bwysig iawn felly bod chi'n edrych ar ôl chi'ch hun, bod chi'n cymryd amser i fod yn dawel, yn cymryd amser i fod hefo'ch meddyliau, yn cymryd amser i deimlo'r teimladau hynny ydych chi'n ei teimlo. Does i'm angen i cuddio nhw, does i'm angen i gwthio nhw i lawr. Yn wir, y peth gwaethaf fedrwch chi'n neud ydy gwthio'r teimladau hynny i lawr. Felly, jyst gair byr i ddeud hynny heddiw wrthoch chi. Os ydych chi'n nghanol sefyllfa anodd ar hyn o bryd, teimlwch y teimladau hynny a chymerwch amser i chi'ch hun, i chi deimlo ac i ffendio'r tawelwch yna, sydd yn siŵr o ddod i chi yn y cyfnodau hynny hefyd. Diolch yn fawr. Ta-ra.